Guju, wago shindagu, migizi and odem, gaza gasquaji mekag, hindun jiba. Nashke nongam, niwi mada yo oga gikinu amagu yan, ni kendamang, o noasa gikinu amadi winan, ni jwaswe ga minaguizyang and nashinabe wiyang. Nashke na, inendamo winan, ni jwaswe epitendagwa kin, gawin Eitago ayamagasinunin nijwaswe. Anishinabeg o na naga de wenda nawan ni bawa gikinu amadi winan. Ni bawa inendamo winan epitendagwa kin. Minawa gaji nonda wagig. A kiwenziag mindamu yeag gekenda sujig. We weni sana o gitabado da nawan a nojugo gegu ga minaguziang inishinabe wiyang. Gege dash. Eshkam nomaya ninundawa gongo gitya ya age pitena magig we weni eji ganoda mawad o noasa inendamo winan epitain dagwakin ge bimi widuyang minawa eji nanaga de wenda mango no we weni winada maguziang de mino bimadisiang nashkena mio o bejik de bwewin Asian akadeg Nashkena gishbin awia de bwed, we weni sana ijigonodang, yo o enendang, me mindige dash, yo os de bweyendangima o deying, o de, ninde, mio o ninde. Minawago we weni iji in way young, mikia in itagos young, gishbin gonodamang e teg, ima gideananing. Mikia jina naga de wenda mango o wiga kenda mang. Gawin gibabamen de zimin a wego de gwen weji bi a gadeg mazanai ganing gemage ina kunige de wea de ba kunige winini gibabamen damen yo o enenda mang in the manji o young gekinu amadi winan e tegen gedeananing. Mio enenda man jina naga de wenda man yo o netam ge kinu amadi wen enenda mo wen epiten dagwak de bwewin. We weni go ge ayapin enonda wag ongo ge kenda so jige jiganoda mawad yo o bejik mino dabasenen disawin. Nashkena gishbin enenda mang dabas mi u gegu anamayi mi nawad dabasayi ayamagak. Gawin dash etago dabasenen disawin, mino dabasenen disawin. Mikia iji dako kadamang gidakimenang, we weni manaji tuyang, kinegegu mayajiging, kinegegu eyamagak, nibi, wende nagadeg, bimadizi win, minawaji manaji angwagi jinishinabe mananig. Mikia we weni jina naga de wenda mango o, we get kendamang mino dabasen and disawin. Gawin ayasin awia e shpabid, a washime bakan anishinabeg. Minawa gawin gidishpabi simin anishinabeg, a washime nayogadejig. Minawa be mesejig, minawa be ba mekwajiwejig. Mikia waji angwamizituyan kia inenen dizo young. We weni sana gigi asigumin o ma king da ganawendamang da manaji tuyan kinegegu minawa de gekendamang anishinabe gi anenamin de squaj ga squa inenamin do agakina bakan aya ago ma king mikiaji bimiwi duyang gi o mino dabasenen disawin mio o inendamo wen epiten da agua ke kunijing ji bimiwi duyang anishinabe young. Minawa, ijina naga de wenda mango no gikinu amadi winan e konising iji debado de moadongo sa ge kendaso jig mio o manaje twawin. We weni niminjamendan gegu ga iji debado damawadongo sa ge kendaso jig. We weni anishinabe gi asa o ma gi de kimenang o gi winda magun manitun. We weni de manaje tud ayin o ma king. Misa niu maya jiging getaga deging o masa a king.
we weni sana de manaje tuyang, de angwame tuyang, we weni de abaje tuyang. Mina wa gigi win de magumen, de manaji angwa, ongosa awesiag, benesiwag, bebame kwajiwejig, mina wa gijinisinabe menanig. Mi kia we weni sana waji angwame ziyang, de mamusiwang gego wi abaje tusiwang. Mina wa de binda kujigeyang, gishbin wi mamuyang gego de wisiniyang, de ojituyang, wigi waman, awego de gwen wa abaje tuyang, we weni de baamang, asema, eji abaji ang, we weni sana de baigeyang, awego de gwen wa mamuyang o ma king, mi kia manaje tuyang, mi kia bimi widuyang yo o gikinu amadi wen, manaje twa wen, mi go eko nesing. We weni go ge yo o gikinu amadi wen, yo o inenda moen epitain dagwa ke kuniwing, misa yo osa jowen dago zi wen. We weni sana, manitu o jowen man o denishanabe man, mikia jowen dago zi yang. We weni anishanabe, gikinu amawa, de jowen dang kinegegu o ma king. We weni sana de mino dudadiang, de mino enendiang, de apitendamang kinegegu. We weni sana jina naga de wendamango o. We weni sana waji nishiwinaji tu siwang. Gegu uma a king. We banaji tu siwang. Gegu uma king. Minawa waji mino enendiang, de mino dudadiang, minawa manaji tuyang, gakinegegu. Gishbin jawendamang a ki. Kinegegu e tegen, minawa shawendamangwa ongosa gijinishinabe minanig minoa kina ayaag, mikia wa bimi widuyang, yo oge kinu amadiwen, jowen dago ziwen. O nijishin, we weni sana de bimi widuyang. Minawa we wene, we tabado daban yo o, inendamu ene pitain dagwa ke konaning, misa yo osa guaya kowadi ziwen. Nashkena, ayapi anishinabig wani kewag, wanendamug, ayapi ge wani shinimin. Gege dash ge dinishinabe wimin. Gawin ayasi na wia anishinabe ge kendang kinegegu. Mietago in wazoyang, da bimi widuingo no ge kinu amadi winan, de dudamang, we nijishingin, gaminaguzyang, wandamagoyang dish chigeyang. Gishbin guayako wadiziyang. Mikia we weni sana, wajina naga de wendamang, windamageyang. Minawa inendamang, minawa ijichigeyang, na sab, we weni sana, waji anikasing, minawa we weni sana, wa ijibimadiziyang. Mikia we weni we bimi widuyango, guayako bimadiziwen, guayako adiziwen. We weni sana, guayak, de dako kadamang aki, guayak, de dudamang, yo oga windamaguyang, manitu, gaji windamawadno anishinaben, minawa we wene, waji bimi widuing apitendamang abajituyang, gikinu amadi winan gapimina guziyang, we weni sana de mino bimadisiyang, minawa ijinanaga de wendamang, de waj ge ijibimadisiyang, nashkena gishbin binda kujigeyang, gawin etago ge bago senji ge simen de mina guziang gegu, gimi gwechi wen damen kinegegu, gimi gwechi we tagu zimen kinegegu, minawa ge bago senema nanig ngosa manitug de ge kinua magu yang, de waj ge ijichigeyang, we weni sana de mino anoki tawangwa ongosa manitug, de mino widu kawangwa ongosa gijinishinabe menanig mikea, we weni, waji mino bimadiziyang, iji guayako wadiziyang. Bimi widuengo gikinu amadi wen, guayako wadiziwen. Minawa yo o gikinu amadi wen, enendamu ene pitain dagwak eko ningo dwaching, misa yo o zonga de ewen. Ayapi zanagad bimadiziwen. De guayako chigeyang, ayapi zanagad. Angodenong gidenen damen, anish dawajke yeshigeyang de minaguziang junia, minama anine nendamawad ongo bakan,
Anishinabeg, Anish dewaj ge ijichigeyang. Mino ajina naga de wenda mango o. We weni geda angwamize tumin. Gika nanizane chigemin. Gishbin angwamize tu siwang. Ayapi geda zonge de amen. Mikea wa iji mino chigeyang. Mino iji webiziyang. Gishbin zanagak. Mino wa me mendige gishbin zanagak. Geyabigo. Waji meno chigeyang, waji meno du dawangwa gijin shinabe menanig, waji anukit tawangwa angosa manitug. Nashkena, ayapi, anenda nishinabe gozanagenda nawa yo o gikinu amadi win. Gishbin, ba manaba jituwad, awego do gwen, zegaswajaga degen, mayanadakin, weni panad de manaba jituyang, zanagad, de bunia tuyang. Gishbin, we bimi we duyang oge kinu amadi wen, gika angwamizi min, de nizane chige siwang, minawa de nishiwinaji tu siwang, we weni sina, de zonga de eyang, de guayako chigeyang, de mino bimadiziyang. Mio oge kinu amadi wen. Minawa yo o eko nijwaching, gikinu amadi wen, inendamu en epitain dagwak, kamina guizing in a shinabe wiyang debimi widuyang, mio o nibwa kawen. Zanagad ayapi de gekendamang, anish dawaj ge ishichigean. Zanagad de gekendamang, mio nibwa kawen, iji enendamang, anish wa iji webak, gishbin ishichigean, gishbin ishichige siwan. Minawaji na naga de wendamang, anishwa iji webak, nigan akea. Gishbin enendamangwa, gidane kobijigan enanig nigan akea, anish dawajge ishichige nongom. Waji gashke ewiziwad, de mino bimadiziwad ge winawa nigan akea. Gishbin na naga de wendamango o. We weni na naga de wendamang, wa iji webak, inako negeyang, minawa eni weki biduyang yo oge madsi winaning mikea, we weni waji bimi biduyang yo oge kinu amadi win, nibwa kawen. Nashkena, inda dagosidune goge yo o. Anind anishinabe ge kendasojig, bakan ikidowanan odabajitunawan, minawa odombinanawan, bakan inendamuwanan epitendagwakin, gegate dash o nijishin ejinanaga de wendamanga mina guiziang, we weni sana de mino bimadiziang. Nadama gamagad, gishbin bimi wituyang no gekinu amadi winan, ono enendamu winan epitendagwakin, minawa eji mikwendamang, gawin eitago ayamaga sinunin ono. Nibua gego geabi gekinu amadi winan minawa enendamu winan ategen, gaji mina guizing in shinabe wiyang, de mino bimadisiang. A pegish we nadama gamagak, minawa we mad uyego no. Ono asa enendamu winan gekinu amadi winan, ka mina guizing. Ahau migwech. Thanks for watching today. I'm Anton Treuer. Let's keep in touch. I'm active on social media, and my website has lots of information on my books, speaking engagements, free Ojibwe language resources, resources for teachers, and more. Miigwech.